Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya, mari kita doakan semoga Allah panjangkan umurnya, amin. Allah tambahkan rezekinya, amin. Allah angkat penyakitnya, amin. Allah selesaikan masalahnya, amin. Yang tidak menjawab salam saya, saya doakan semoga suaminya menikah lagi, amin. Akkeda buranewe, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu, jamaah peringatan Maulid Nabi besar yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, yang saya hormati dan saya muliakan, Bapak Kepala Desa yang sempat hadir, yang kita ketahui beliau pada hari ini sangat sibuk, tapi beliau membagi waktunya dan menyempatkan hadir di acara kita pada siang hari ini. Yang saya hormati dan saya muliakan, Bapak Imam Desa, Kepala Dusun, Imam Dusun, Imam Masjid Baitur Rahmah, Panitia Masjid, dan Ketua Panitia Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta tak lupa juga saya muliakan dan saya banggakan ibu-ibu majelis taklim dari berbagai masjid maupun dari jamaah Masjid Baitur Rahmah, semuanya saya muliakan, semuanya saya hormati. Alhamdulillah, tiada kata yang paling pantas kita ucapkan pada kesempatan ini kecuali kata alhamdulillah wa syukran lillah. Pappuji lao ri Puang Allah Ta'ala, oleh karena pada siang hari ini Allah masih memberikan kita kesehatan, kekuatan, kesempatan, bahkan narekko iritai keadaangnge makkokkoe, Bapak Ibu, wattu tinro, naiyakia kita rela melawang yero wattu ero, kita rela tinggalkan pekerjaan kita demi hadir di tempat ini untuk memperingati maulid kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tandanya bahwa kita membuktikan kepada Allah bahwa kita begitu sangat mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita rela tinggalkan semua pekerjaan kita. Isalai manengngi jama-jamatta, itahangngi cakkarudduta demi untuk menghadapkan diri kita di hadapan Allah bahwa kita adalah umatnya Rasulullah yang begitu juga mencintainya. Jadi, Pak Ibu, yeko jokkaki mammaulu, tapakanjaki niatta. Jokkaki mammaulu, melo'i yengkalinga sejarana Nabitta. Yeko makanja'i niatta, insya Allah lolongki appalang. Yemi ko masala-sala niatta jokka mammaulu, tania appalatta lolongeng. Pangka toto tau jokka mammaulu, dena jokka mammaulu. Jokkami mammaulu-maulu. Aga yaseng, Ustaz, jokka mammaulu-maulu? Allah, macaimi pole mammaulu. De sise gaga napahang aga caramana ustaz e. Yemiro bawang nisse po makkeda macai, de ga tello tawana. Itanai ku bale bolana, sepole moki mammolu koro Masjid Baitur Rahman, nase iya poleka. Engka moga tello tawata nase de gaga, aga jette ko majamana sipa'na. Baca isi. Termasuk to itu Pak Ibu tau mammaulu-maulu e, yaitu tau napoje mallagai tello e. Pada sisa natama akkaleng, yekko idi me mallagai tello. De natama akkaleng. Mage wakkada de natama akkaleng, idi jokka pasa e melli. Idi rangngi, idi ballo-balloi, idi gaya-gayai, idi tilo, idi tilo masigi, nappa idi simi mallagai, de natama akkaleng, tanapura de nappitangi matu. De karena macinna. Iya lagi nappa wita macinna na. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tujuanna Pak Ibu naipigau yasengnge ammaulukeng? Aga kira-kira melo yakkattai naiperingati esso ajajingenna Nabbitta? Narampi Puang Allah Ta'ala ku akorangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Terdapat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan, contoh yang baik bagi kita umatnya. Jadi salah satu tujuan diperingati Maulid, melo'i yaccinrolai Nabbitta, melo'i pappada-pada ahlata ampeta na ampena Nabbitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, fekko carana melo yaccinrolai Nabbitta, yekko sejarana lagi de irissengi? Nasaba engka tau itanai ko anakna, "Ambo, tanggala siaga najaji Nabbitta?" Aga naseng ambo'na, "Manengka iya mutanai dongo. Tanaiwi indo'mu, aga tujuammu massikola." Natanaisi indo'na, "Indo, magi na tahung gaja asenna tahung ajajingenna Nabbitta?" Makkedani indo'na, "Nasaba tannia tahung tedong." Magai? Nasaba de naissengi. Ibu. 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 Atteki je. Tanggala siaga najaji Nabitta, Bu? Ah? 12 Rabiul Awal itu bertepatan. Bertepatan 12 Rabiul Awal tahun gajah. Tapi tanggalana tanggala siaga? Hah? Makkeda anre gurutta, Pak Ibu, ada perbedaan pendapat, engka makkeda tanggala 22, engka to makkeda 23 April, jaji Nabitta 571 Masehi, bertepatan 12 Rabiul Awal tahun gajah pada hari Senin. Idi riolo, Pak Ibu, ipahangi sejarana Nabitta, irissengi sejarana Nabitta, nasaba tomatoatta riolo napahangi sejarana Nabitta. Dia sampaikan kepada anak-anaknya, apakah melalui dongeng atau melalui lagu. Jadi idi riolo indota napahangi sejarana Nabitta, napalettukekki melalui dongeng atau melalui lagu. Engka tu kasi lagu-lagunna riolo indota masumange yengkalinga. Agero, pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang rasul yang terakhir dan mulia. Muhammad namanya, Abdullah nama bapaknya, Siti Aminah ibunya, Madinah tempat tinggalnya. Magampang yapala nasaba naisseng indo'ta. Iya tosi makkokkoe ibu-ibu e, aga elonna, kupu-kupu malam. Pulang-pulangku berbadan dua. Kecarana tanna masola anak-anak. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe tu seddi riwayat, Pak Ibu, makkeda yetu Nabitta kasi anak lolo mopi isalaini ko ambo'na. Bahkan anak lolo mopi Nabitta yakkabettangngi ko tauwe piarai. Onro kanja'na ampena onro lebbina Nabitta, anak lolo mopi yakkabettangngi ko tauwe piarai. Nasaba narampe tu seddi riwayat makkeda yetu kasi Nabitta, Umur 6 bulan dalam perut ibunya meninggal ayahnya. Umur 6 tahun lebih cedde mate kasi indo'na. Jadi umur 6 tahun Nabi sudah yatim piatu. Wattunna jaji Nabitta, Pak Ibu, kenapa bisa air susunya Siti Aminah tidak bisa keluar sampai-sampai banyak orang yang ingin menyusui Rasulullah sallam. Mega ladde tau melo piara Nabitta, yakkabetang Nabitta, sampai-sampai dipeliharalah oleh Halimatus Sa'diyah. Aro, beccu mopi Nabitta yakkabetanni ko tau melo piarai. Iya tosi anakta idi, idi cau piarai. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Narampe seddi riwayat makkeda magi na malebbi, magi na makanja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba ammemangenna mematto makanja, ammemangenna mematto malebbi. De nakkeda Nabitta bawang malebbi, mappammula ambo'na, mappammula nene'na, pole ambo, pole indo, makanja malebbi, lettu Nabitta. Akhirnya Rasulullah sallam memiliki akhlak yang baik. De napada idi sesa. Mappammula nenena lettu appona pada-pada culena. Iya tona makalasi, iya tona makuttu, tona pallagang. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Irisseng itu, Pak, makkeda asenna ambo'na Nabitta Abdullah, niga tau yero? Seddi kallolo lempu. Niga tosi asenna indo'na? Sitti Aminah, niga to tau yero? Seddi to anak dara matanre siri. Jadi kallolo lempu siruntu anak dara matanre siri, jaji Nabitta. Tapi coba gare, Pak Ibu, tabali. Kallolo kuttu siruntu anak dara makurang siri, kira-kira maga nanae? Wiri ko maupe. Artinya apa? Ye ko meloki makanja, meloki malebbi anakta makanja akhlakna, mulai dari orang tuanya. Makanya kata Nabi, didiklah anakmu 20 tahun sebelum lahir. Makanya Pak Ibu, ye ko meloki engka anakta makanja malebbi, makanja akhlakna, mulailah dari diri kita sendiri. Perlihatkan kepada anak akhlak yang baik, karena insya Allah itu akan menjadi pengaruh bagi dia di masa yang akan datang. Makanya Pak Ibu, meloka jolo tanaiki. Ibu? Ibu? Yekko engka dutai anakta, kira-kira aganna jolo takkutanang? Hah? Aganna? Jamanna. Itanaimi, yekko engka dutai anakna, rata-rata orang tua yang bertanya kepada calon menantunya, aga nakutanang, aga jamanna? Kepala desa moga? Polisi moga? Pegawai moga? Mette ni kasi anu mi kasi wijae, guru pangaji. Aga, guru pangaji. Makemme. Padahal, iyetu guru pangaji, Pak Ibu, luar biasa. Yekko engka dutai anakta na guru pangaji, tatarima laloni namo 10 mi juta. Magai, yekko engka matu anakna mattuju laleng, magai mapahang agama ambo'na. Tapi maressa je makkokkoe lo tarima, pangka tanai kanase koseng kanase ustaz, maressa je makkokkoe ustaz e, pangka yaseng di menre. Iye, iyero di menre ero siladdeki, apa ero idi anue, makkunraiye, yekko cedde di menre'na, nabata-bataiki tauwe. Nabata-bataiki. Siagi penrekeng koro naseng bali bolae, naseng 10 mi juta, naseng, "Ih, de to gana manu." Aro nabata-bataiki. Jadi terpaksa naseng ipenrei, pada bata-bataiki, naseng mattampo nanae, padahal de. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, pertama, narekko meloki makanja akhlakta, makanja akhlakna anakta, tapakanjaki akhlakta idi. Ampai Nabitta itu makanja akhlakna malebbi nasaba dia keturunan dari orang-orang yang baik akhlaknya. Makanya Pak Ibu engka napagguruang anre gurutta supaya mudah-mudahan matu keturunan kita, anakki, eppota bisa bagus akhlaknya, bisa bagus jati dirinya, akhlaknya ketika nanti dewasa. Aga napagguruang anre gurutta Pak Ibu? Pertama, di samping tadi perbaiki akhlak orang tuanya, yang kedua, yekko jaji anak-anak'e engka laloki idi tomatoanna bangi. Biasa mo kapang tabadde, yekko jaji anak-anak'e bangi. Biasa mo tapegau? Aga tujuanna ibangi anak-anak'e, Bu? Aga tujuanna ibangi? Sarekkuamme matu ko maloppo ya anak-anak'e, magampangi naturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba aseng kaminang pammulanna engkalinga asenna Fuang Allah Ta'ala. Aro tujuanna, Bang. Aseng kaminang pammulainna engkalinga anana'e, asenna Fuang Allah Ta'ala. Ibangi nana'e ko jajiwi. Yang kedua, niga bangi? Ibu, niga bangi, Bu? Ha? Ambo'na. Magi na ambo'na bangi? Ha? Kaga misseng magi na ambo'na bangi? Sarekkuamme matu ko maloppoi anana'e, magampangi naturusi parentana ambo'na. Nasaba sadda kaminang pammulanna engkalinga anana'e, saddanna ambo'na. Jadi idi bapa'e bangi. Ya, wedding sa ustaz, wedding sa tolai bangi, wedding nenena, naikia ko makkadeka niga kaminang mabbarakka, ambo'na kaminang mabbarakka, iko nabangi anana'e. Magai supaya ko maloppoi matu, magampangi naturusi parentana ambo'na. Ampai mega makkokoe ana'-ana'e mabbali-bali ko isuro ko ambo'na. Mabbali-bali ko isuro ko ambo'na. Makkedani kasi ambo'na, "Na'e, lokka mono kasi mellingaka golla, lokka kasi menu kopi." Makkeda ana'na, "Idi na jokka, de welo jokka." Mabbali-bali. Makkedani kasi ambo'na, "Walekko dui 5000 na, jokka mono mellingaka golla, walekko dui 5000." Makkeda ana'na, "Idi na jokka, walekki 10.000." Mabbali-bali. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi tabangi. Yang kedua, yeko tatoja-tojangi ana'ta, Bu, ana' lolota, tatoja-tojangi ana'ta, makkeda anre gurutta engka laloki bacangi salawa. Aga tujuanna ibacangi salawa anana'e ko itojangi, wedding amme matu ko maloppoi magampangi naccueri ahlakna nabbitta, wedding amme pada-pada ahlakna nabbitta. Yeko pale de napada engka seddi dua ahlakna nabbitta wedding naccinrolai. Kenapa? Nasaba wattunna beccu tuli asenna nabbitta iparingkalingangngi, ibacangngi salawa narekko itojangi anana'e. Aga salawatta idi mani? Salatullah. Sambil kita, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Aro kanjana, bacangi salawa. Iya tosi idi, tania tosi salawa. Aga pale, natojang ana'na, aga, elong, napatuju. Makanja sa, makanja sa ko elong, tapi elong yang bermakna. Lagu yang ada maknanya. Contoh, lagunna Rhoma Irama bisa, Sulis bisa, kasida bisa. Tatojang ana'ta napa makkelongki bisa. Tapi ko elong iyaro de'na makanja maknana, aja lalo. Magai, jangan sampai nanti besar ana'ta, de'to na makanja alana. Pakato tu elong makkoke makalallai wengkalinga. Elonna aga? Alamat palsu. Natojang ana'na, iyaro elonna, "Di mana, di mana, di mana?" Onro tona ana'na ko maloppoi tuli pusa. Isuro jokka melli golla, Allah, fajje nelli. Apa iyaro elonna ro? Engka to tu elonna makkoke makalallaing aga ro? Entah apa yang merasuki. Onro tona ana'na tuli kesurupan. Apa iyaro elonna? Hati-hati. De'na marigaga yekkelong ananae, tapi lagu yang ada maknanya. Engka to ibu-ibu, tannia tosi elong napatuju. Aga pale, natojang ana'na cia matinro, aga naullireng, yeko tannia seta coki. Engka tu. Natojang ana'na cia matinro, ya seta. Ya. Oh. Makanya Pak Ibu, jangan herang, jangan herang. Iko maloppo anana'e massipa olokolo'i, magai nasaba wattunna beccu tuli olokolo'i mattomi passideppereng. Wattunna beccu tuli olokolo'i mattomi paringkalingangngi. Jadi jangan herang yekko maloppo anana'e massipa olokolo'i. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka ko sengka Pak Ibu, jokka kasi bola ibu-ibu, nasewe ustaz, mappamula kaya cau ustaz. Mappamula ka kasi cau piara anakku ustaz, makkeda kaiye maga memang nasewe kasi, engka kasi we ustaz e, wedding amme kasi tajappi-jappi anakku na wedding mancaji tau. Makkeda ka tandia ka tau anakta. Lo pancaji tau anak-anak. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka to tau Jokka si ibu-ibu si, nasewe ustaz, iya mappammula to na masessa ustaz. Makkeda iya maga tosi kidi, nasewe iya ustaz, coto piara anakku. Maka iya maga memeng anakta, nasewe mega ladde i. Tania urusanna ustaz ko mega ladde anakta. Tania urusanna ustaz, urusatta moto itu ko mega ladde anakta. Pa iyetu ibu-ibu e tu la ilaha illallah, de napaja tuli toba wattunna melo memmana. Rata-rata itu ibu-ibu e toba wattunna melo memmana, we pua toba na, pua toba na. De na welo memmana pua toba na, toba na. Sesana de panala tau anana borosi. Aja na taddareke ko tapuji-puji. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, umur 3 tahun sampai 5 tahun anak kita, makkedai psikolog anak'e, jangan pernah perdengarkan sesuatu yang tidak baik dan jangan pernah perlihatkan sesuatu yang bisa merusak akhlak anak kita. Kenapa? Umur 3 tahun sampai 5 tahun itu anak masa-masanya mudah meniru apa yang didengar, mudah meniru apa yang dia lihat. Jadi aja tapitangngi akhlak de'na makanja ki yolona anana'e. Contoh, biasa idi suami istri tuli massasaki, jangan perlihatkan pertengkaran kita suami istri di depan anak. Kenapa? Boleh jadi besar nanti akan rusak akhlaknya. Kenapa? Dia sering melihat sesuatu yang tidak baik di masa kecilnya. Termasuk aja tapoji bellei anana'e. Pa idi tu ibue biasa tapoji belle anana'e. Kenapa? Yekko tapoji belle anana'e, maloppo matu nabelle tokki. Makanya jangan sering bohong sama anak-anak. Kenapa? Maloppo matu aja taherang yekko mega to anak-anak nabellei tomatoanna. Pa biasa tu idi, yekko meloki lo pasae, naciaki paccue anana'e, maderriki to mabbelle. Loka lo pasae, mette anana'e, "Loka maccue, Indo." Makkeda indo'na, "Ajana maccue, Nak, wellinga banno bakso. Wellinga banno bakso, ajana maccue." Makkedani kasi anana'e, "Oh iya pale, Indo, utajenni baksoe." Jokkani, sisenna lesu pole pasae, de nalli bakso. Makkutanai kasi anana'e, "Tegani baksoku, Indo?" Nasa, "Allah, mate manengngi pabbalu baksoe." Napanrasana mas. Mate manengngi pabbalu baksoe. Aro, jangan sering bohong. Kenapa? Jangan heran ketika besar banyak anak yang juga sering berbohong sama kedua orang tuanya. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, kemudian pappasenna anre gurutta, yekko engke maloppo anana'e nattamani pendidikan, engka laloki patamai pesantren, engka laloki paggurui agama. Kenapa? Kekayaan yang paling besar orang tua bukan harta benda. Kekayaan yang paling besar bagi orang tua bukan jabatan anak-anak kita, tapi kekayaan yang paling mulia bagi orang tua yaitu ketika dia memiliki anak yang mampu mendoakan keselamatan kepada orang tuanya ketika dia meninggal dunia. Buat apa banyak anak, Pak Ibu, matanre maneng jabatanna, yeko de gaga mappahang agama. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi kita kembali. Iyetu Nabitta, Pak Ibu, narampe seddi riwaya, narampe seddi riwaya makkeda, iyetu Nabitta maderri mopa boro-boro uttuna nataro sempajang. Maderri mopa boro-boro ajena nataro sempajang, padahal ijaminni tama suruga. Narampe seddi riwaya, engka nengka seddi wettu Nabitta massempajang penni, eppa sura nabaca. Sura aga? Sura Al-Baqarah, sura Al-Imran, sura An-Nisa, sura Al-Maidah, 127 lampa, 200 lebbi halaman nabaca Nabitta sirakang nappa ruku. Egana. Padahal ijaminni tama suruga. Idi magamo. De ijamiki tama suruga, sihalaman nabaca po imang, tappa maddarekeki, iya mbok wenni pe macceleleu mani. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi ero perbedaanna. Jadi inaro tujuanna maulid e, Pak Ibu. Tujuannya maulid adalah melo ipattama tauwe ko masigi e. Pak, buat apa masjid besar kalau yang berjamaah kurang? Jadi tujuannya maulid melo ipattama tauwe ko masigi e. Tapi alhamdulillah wita masigitta ye, Masjid Baitur Rahmah, lumayan banyak. Namo kapang sempajang berjamaah makko tegana de, Pak Imam? Namo sempajang berjamaah makko tegana? Ha? De. Jadi makkeda itu agamata, Pak Ibu, awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah. Na iya amala kaminang pammulangnge matu riparessa, iyanaritu sempajatta. Jadi pertama yang harus kita perbaiki dalam agama kita, iyanaritu tapakanjaki lalo sempajatta. Magai, masolangi sempajatta, macce maneng masolang agama, macce maneng masolang amala laingnge. Nasaba iyatu sempajangnge goncinna sininna decengnge. Jadi tapakanjaki sempajatta. Magai, Pak Ibu, na mega tau makkukue makuttu massempajang, nasaba dia hanya mengetahui salat itu sebagai perintah. Dia hanya mengetahui salat itu sebagai perintah. Sebatas perintah salat itu makuttu massempajang. Nasaba makkeda parentami, padahal engka alabbireng natampu iyatu sempajangnge. Engka alabbireng natampu iyatu sempajangnge, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Salah satunya adalah, makkedawi Nabitta, nigi-nigi tau makanja sempajanna, insya Allah makanja tutu amatengenna. Agaro. Nigi-nigi tau makanja sempajanna, insya Allah makanja tutu amatengenna. Magai, idi rupa tauwe naebarakang ri gurutta, ebaraki seddi cere, yero cere e agi-agi liseka iko patiri toro messu. Yeko wai lise'na ipatiri wai to messu, yeko te lise'na ipatiri te to messu, yeko kopi lise'na kopi ipatiri kopi to messu. Tidak mungkin te lise'na ipatiri na kopi messu. Artinya apa? Agi-agi pubiasa pegau ri lebo'na iye tanae, yekko madaki matu iya toro messu. Ampai tu engka tau irita mattanggangi suju, naicabu nyawana ko Puang Allah Taala, magai pabbere jama memeng. Engka tau mattengngangngi mappaguru mangaji namate mage guru pangaji memeng. Jadi semasa hidupnya selalu kebaikan yang dilakukan, pada saat sakaratul maut maka mudah menghadapi kematian. Kenapa? Dia sudah terbiasa melakukan kebaikan. Pada pare tu napuji massempajang, yekko madangi matu, insya Allah mudah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kenapa? Karena semasa hidupnya lima kali sehari semalam dia sering ucapkan dalam sholat. Jadi, nigi-nigi tau makanja sempajanna, insya Allah makanja totu amatengenna. Yang kedua, nigi-nigi tau makanja sempajanna, ilomo-lomoiyangi dalle'na ki Puang Allah Taala. Agar, jadi, yekko meloki magampang sappa dalle'na Puang Allah Taala, tapakanjaki banni sempajatta. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. E Muhammad, yekko engka sappaka Muhammad, makkeda Puang Allah Taala, e Muhammad, yekko engka sappaka podangngi makkeda iya macawe laddeka ko watakkalena. Ujibu da'watad da'i iza da'an, agi-agi nellau uwalengngi. Falyastajibu, syaratnya kalau aku panggil dia datang kepadaku. Magampammi ku meloki natarima paddoangetta Puang Allah Taala. Syaratna, yekko mangolli Puang Allah Taala tajokkai. Wekke siaga mangolli Puang Allah Taala? Lima kali sehari semalam. Hayya 'alas shalah, mari kalian laksanakan salat, kata Allah. Setelah kalian melaksanakan salat, hayya 'alal falah, aku akan berikan kalian kemenangan. Aku akan berikan kalian apa yang kalian minta, kata Allah. Engka seddi paccukku, engka seddi anak muda, Pak. Engka seddi anak muda melo tama maccukkuru ki onro paccukkuru'e. Mattengngangngi maccukkuru, aga mattengngangngi cukkuru ye paccukku anue, anak mudae, takko mette ye paccukkuru'e, patteppe gemme'e, makkedae napodangngi anak mudae, "Eh, de wateppe iya makkeda engka yaseng Puang Allah Taala." Tasseleng ye anak mudae. "He, aga lasammu? Tennia toko je ateis iko, manengka de mateppe makkeda engka yaseng Puang Allah Taala, na alena pancaji linoe, alena pancajiki, alena pancaji sininna lise'na linoe." Makkedai ye paccukkuru'e, "Yekko pale engka yaseng Puang Allah Taala, de nagaga tau kasi-asi tuo ri lebo'na tanae. Ko pale engka yaseng Puang Allah Taala, de nagaga tau peddi tuo ri lebo'na ye tanae. Tapi buttinna, mega mopa tau peddi, mega mopa tau kasi-asi. Tega lo Puang Allah Taala maga de natulungi? Tega lo Puang Allah Taala?" Makkeda anak mudae, "Yekko meloko misseng itu jawabammu, apa, jawabanna pakkutanamu, tajenna." Anak muda ini keluar lalu mencari orang yang panjang rambutnya, tau gondrong, natiwi tama ki onronna paccukkuru'e. Lettui koro onro paccukkuru'e, makkutana toi anak mudae, "Eh, paccukkuru, iya tosi makkokkoe de wateppe makkeda engka yaseng paccukkuru tuo ri lebo'na tanae." Tasseleng paccukkuru'e. "He, pakaja pakessi-kessingi na iya nasilo na teppe gemme'mu. Manengka de moteppe iya na paccukkuru'e. Iya na paccukkuru." Makkeda anak mudae, "Bennengnge engka yaseng paccukkuru tuo ri lebo'na tanae, de nagaga tau malampe wi liwa'na tuo ri lebo'na tanae." De nagaga tau gondrong tuo lebo'na tanae, ke banre ku gondrong e, tega lao paccukkuru e. Tega lao paccukkuru e, made nacukkurui. Makkedaiwi ye paccukkuru e, magai nagondrong, magai namalampe welua'na nasaba de najokkaika. De namakawe ko iya, bennengnge najokkaika lo botai. Makkedeni anak mudae, pada toni tu Fuang Allah Ta'ala. Padani Fuang Allah Ta'ala. Magi makkukue na mega tau kasiasi, mega tau mafeddi, mega tau samanna maressa sappa jamang, boleh jadi dia jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya dia dekat dengan Allah dan berdoa kepada Allah, apa kata Allah? "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawat." Jangankan dunia kau minta, akhirat yang lebih luas daripada dunia aku berikan kalau engkau bersungguh-sungguh beribadah. "Wa kasaftu ala rizki afala taf'alun." Kalau engkau bersungguh-sungguh beribadah kepadaku, kata Allah, aku tundukkan dunia untukmu. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi, tapakanjaki sempajatta, insya Allah, nalomo-lomo iyaki dalleta Fuang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, narampe seddi riwayat, Pak Ibu, makkeda yetu Nabitta, narampe ri lalenna barasanjie, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'i." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memiliki sifat syadidal haya, matanre siri, wat tawadu, nennia matanre appakatuna ale. Matanre siri toni, matanre appakatuna ale toni. Selalu tawadu, rendah diri, dena sombong, dena takabboro. Pamega tau makkokkoe, puah-puah. Nappa yale waramparang cedde, cani giling-giling. Nappa yale jabatan cedde, wah, talliwe-liweni mappangkaukeng. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Yeko tasengngi aleta umma'naki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, milikilah sifat tawadu, rendah diri, de natalliwe-liwe mappangkaukeng. Nasaba mega tau makkokkoe, la ilaha illallah. Mega ladde tau e kasi samanna, yakko iya mita we kasi samanna, yakko mabberekkadai, makkedaka, "We, ko talliwe-liwe ladde mabberekkada, iya samanna melo malala tama ko culuri'na kuburu'e." Mappangkaukeng sitalliwe-liwe samanna, yakko mate dega melo jamai. Padahal kita semua adalah makhluk sosial. Kita lahir dibantu oleh orang, kita mati juga dibantu oleh orang. Makanya ketika hidup, seringlah kita membantu sesama dan jangan sombong, jangan takabur terhadap seseorang. Ye Nabitta, Pak, dia selalu rendah diri. Bahkan yakkada-kadai Nabitta, de namacai Nabitta. Yakkada-kadai Nabitta, de namacai. Yakkadai Nabitta to jangeng, yakkadai Nabitta to pasere, Rasulullah sallam selalu merendahkan diri dan tidak pernah marah. Makanya, Pak, Ibu, yekko engka makkada-kadaiki, aja na tamacai. Iye, aja na tamacai, attikabbanni laleng ati makkeda, "Taro na mucurita." Yekko mucurita ka makkeda agamae, nigi-nigi tau poji curita jai padanna rupa tau, jana padanna rupa tau nala appalanna nabberang. Aro Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Pangkai matoji tu to la ilaha illallah. Assalam mette, tappa tau to nacurita. Iye, yekko bahasa gaulnya maggosip, cedde-cedde maggosip si, cedde-cedde maggosip si. Tapi mudah-mudahan de to gaga paggosip koe. De to gaga paggosip koe. De to gaga. Alhamdulillah. Makkeda memang gurutta, de to gaga mangaku koe tanai. Iya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Apangkai matotu. Matinroni, memmeni tinrona yero tau icurita, idi maddoja mopi curita tauwe. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka seddi masigi, Pak, aja naipaui, aja naipawasanna. Purana maccarama, Pak, idi kasi paccarama e, yekko puraki maccarama, engka tello yalekki. Wakkani kasi menre ki oto e. Wakkani menre ki oto e ro kasi tello e. Pas lo wakka tello e menre ki oto e, takko engka ibu-ibu mette, nasu Muhammad, igana tello tawano ustaz e. Wengkalinga apoi. Wengkalinga apoi. Terpaksa kasi upadammani ibu-ibu makkeda, "Tabe, Ibu, yekko lo toki mega tello tawata, addawa toki." Manangka itu mupadaki. Jadi tabe panitia pelaksana, yekko pura matu acara nangka pale tello meta lekka idi bana tilo toe. Jana iya. Pammasingka mette na semua ma ustaz segala tello tawan. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyatu Nabitta, Pak Ibu, Iyatu Nabitta sangat merindukan kita. Weh, napuranu ladeki Nabitta, Bu. Engka nengka seddi wettu Nabitta, Bu, engka nengka seddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam tudang-tudangi sibawa sahabae. Aga napau Nabitta? Sambil menangis Rasulullah mengucapkan kalimat, "Ana musytaqin bi ikhwani. Ana musytaqin bi ikhwani." Wahai sahabatku, sekarang aku sedang rindu dengan saudara-saudaraku. Mudanika ki silessurekku, wahai sahabatku. Makkeda sahabae, "Bukankah kami ini saudara-saudaramu, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Antum ashabi, engkau bukan saudaraku, antum ashabi, engkau adalah sahabat-sahabatku." Makkedawi sahabae, "Niga pale silessuremmu, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Ikhwani amantu billah walam yarani." Silessurekku iyanaritu dia beriman kepadaku tapi tidak pernah melihat saya. Sekarang saya sedang rindu dengan mereka. Saya sedang rindu dengan saudara-saudaraku. Kalian sahabatku beriman kepadaku karena engkau melihat saya. Kalian sahabatku salat karena melihat saya salat. Kalian sahabatku sering bersama saya karena saya hidup bersama kalian. Tapi akan ada nanti suatu zaman, akan lahir suatu umat di mana mereka tidak pernah melihat saya, tidak pernah berjumpa dengan saya, tapi dia beriman dan cinta kepada saya, yaitu umatku di akhir zaman. Beliau menceritakan kehebatan kita di depan sahabat-sahabatnya. Dialah saudaraku yang paling mulia, bahkan lebih mulia daripada kalian sahabat-sahabatku. Kenapa lebih mulia? Karena kalian beriman melihat saya. Umatku nanti rindu dengan saya, tidak pernah melihat saya, tapi dia beriman kepada saya. Aku rindu dengan mereka. Jadi, iya Nabitta, Pak, dari 21 abad lebih yang lalu, Rasulullah sudah merindukan kita. Maka hari ini, buktikan kepada Allah bahwa kita juga sedang rindu kepada beliau. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu rindunya kepada kita, maka buktikan bahwa kita juga rindu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, to mello doaki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, yeko pale de usita rupa Nabitta ko lino, Puang, tapassita rupa mana matu ke ri monritta, Puang. Yeko de pale usita rupa ko lino, Puang, perlihatkanlah dan saya di akhirat nanti berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kenapa? Karena perjuangan dan pengorbanan Rasulullah sangat luar biasa dalam mempertahankan agama. Kenapa? Dia tidak ingin umatnya tersesat di akhir zaman. Yaitu perjuanganna Nabitta, Pak, luar biasa. Luar biasa, narampe seddi riwayat, Pak, Ibu, narampe seddi riwayat. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Taif, hijrah ke Taif, di sana Rasulullah dilempari batu oleh penghuni Taif di sana. Masyarakat Taif melempari batu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melempari kayu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai-sampai Rasulullah bercucuran darah keluar dari tubuhnya. Sampai-sampai malaikat penghuni bukit marah dan berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku kasihan melihatmu, ya Rasulullah. Angkat tanganmu dan berdoa kepada Allah agar aku semua hancurkan penghuni Taif itu." Apa kata Rasulullah? "Jangan, jangan. Hari ini orang tuanya belum beriman karena dia belum tahu saya. Hari ini mereka belum bertaat kepada Allah karena dia belum tahu siapa saya. Akan datang suatu saat nanti anaknya lahir, anaknya beriman kepada Allah. Akan lahir suatu saat nanti cucunya, cucunya beriman kepada Allah. Jangan kau hancurkan mereka, karena kalau hari ini orang tuanya tidak beriman, akan lahir nanti cucunya akan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Itu doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintanya dengan kita, tidak ingin umat-umat terdahulu dibunuh. Kenapa? Karena akan melahirkan nanti umat-umat yang akan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di saat Rasulullah ingin meninggal dunia, Pak, di saat Rasulullah ingin dicabut nyawanya, masih keluar dari mulutnya terucap kata-kata, "Ummati, ummati." Ummaku Jibril, ummaku. Meloni mate Nabitta, Pak, idi mopa naingngerang. Tannia indo'na naingngerang Nabitta wettunna melo mate, tannia benena naingngerang, tannia ana'na, niga pale? Ummati, ummaku Jibril. Yeko mateka matu Jibril, niga mejampangi ummaku? Siapa yang urus ummaku ya Jibril? Katakan kepada Allah, Jibril, aku tidak rela mati sebelum umatku ada jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangolo Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, apa jaminan yang Kau berikan kepada umat Rasulullah sehingga dia bisa pergi bersamamu dengan tenang?" Makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Puadangngi Muhammad Jibril, makkeda jaminan untuk umatnya adalah tidak ada umat-umat lain yang masuk surga sebelum umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki surga. Tidak akan masuk surga umat-umat terdahulu sebelum umatnya Rasulullah masuk surga lebih dahulu." Napoadanni Jibril ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, barulah Rasulullah mengatakan kepada Izrail, "Sudah ada jaminan bagi umatku, ya Izrail, cabutlah nyawaku." Engkani kasi Izrail melo cabut nyawana Nabitta. Pada saat diangkat nyawanya Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakan sakit yang sangat luar biasa. Makkutanai Nabitta, "Ya Izrail, apa ini?" Makkedai Izrail, "Itu adalah sakitnya sakaratul maut, ya Rasulullah." Makkedai kasi Nabitta, "Ya Izrail, ringankan sakaratul mautku, Izrail, ringankan." Makkeda Izrail, "Sudah aku ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Sudah kau ringankan 70 kali lipat masih sakit, bagaimana dengan umat-umat lain kau cabut nyawanya?" Makkeda Izrail, "Itu sudah aku ringankan 70 kali lipat. Aku tidak akan pernah mengambil nyawa, mencabut nyawa seseorang lebih ringan daripada ini." Rasulullah mengatakan, "Bagaimana, lalu bagaimana engkau mencabut umatku? Sedangkan ini engkau ringankan 70 kali lipat masih sakit sakaratul maut. Bagaimana dengan umatku yang tidak ada keringanan bagi mereka dalam mencabut nyawa, dalam mencabut nyawanya?" Bapak Ibu yang dirahmati, dimuliakan oleh Allah, sambil Rasulullah bersedih, beliau mengangkat tangannya lalu berdoa, "Ya Allah, tolong Engkau ringankan sakaratul mautnya umatku, ya Allah. Kalau memang dia ingin merasakan sakitnya lebih sakit daripada sakit yang saya rasakan, tolong bebankan kepada saya, biarkan saya yang menanggung rasa sakit sakaratul mautnya umatku, ya Allah." Itulah doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintanya kepada kita, Pak Ibu, sampai-sampai dia ingin membebankan semua rasa sakit yang kita akan alami pada saat sakaratul maut, biarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menanggungnya. Itulah rasa cintanya kepada kita semua umatnya. Makanya buktikan hari ini bahwa kita juga mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu bukti kecintaan kita kepada Rasulullah yaitu apabila disebut namanya, engka laloki massalawa ko Nabitta. Disebut nama Rasulullah, maka wajib kita bersalawat kepadanya sebagai bukti bahwa kita juga cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sedang menunggu kita di surga, maka mari kita jemput penungguan itu. Mudah-mudahan, yeko deto sitarupa ko lino, iyellau ko Puang Allah Ta'ala, e Puang, tapassitarupa mana matu Nabitta, ko esso ri monritta Puang. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, sebelum saya tutup, mari kita sama-sama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, dan mohon maaf atas segala kekurangan, dan mari kita tutup dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'ma yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك بسوء الخاتمة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. Demikian, terima kasih atas perhatiannya. Saya akhiri dengan ucapan, kalau ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita jumpa kembali. Hidup sendirian tanpa kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Bale tasi, bale salo, bale ulaweng, bale cakaleng, bale bolu, bale kamboja. Itulah nama-nama ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.